Nyob zoo os, nyob zoo tsaus ntuj na. Ntev ntev no lawm tsis tau los ntsib nej txhua leej txhua tus li os. Vim hais tias tsis khoom li ces thiaj li tsis tau los ntsib nej li yom. Tab sis mas hmo no ces ho muaj me me sij hawm ces kuj los ntsib nej sawv daws. Tiam sis hmo no ces kuv los ces kuv yuav los hais tshaj paj huam rau peb mloog na. Txawm hais tias hais tau tsis zoo los kuj txhob xav li cas na, vim hais tias thawj thawj zaug ntawm kuv hais xwb yom, ces hais tau tsis zoo los nej kuj txhob xav li cas yom. Txawm hais tias leej twg twb txawj txawj hais, hais tau zoo zoo lawm los yog hais tias ho mloog txoj ub txoj no no los kuj txhob xav li cas rau kuv na. Vim hais tias thawj thawj zaug kuv hais xwb ces tej zaum kuv yuav hais tsis tau zoo cuag li cov twb hais lawm na. Yog li ntawd ces peb los mloog kuv hais yom, seb kuv yuav hais tau zoo li cas na. Thaum sib hlub txhob maj tso siab rau, luag hlub txaus tsis yuav koj, muab koj rhuav nkig zej nkig zos, tias koj no yog luag qub, luag twb hlub txaus siab lawm, tag sij hawm yuav ua zoo rau koj ntxiv, koj zoo yam li lub me txiv noj ib kaug, noj kom paub xwb tsis khaws noob cog, hlub rhuav hlub txaus luag thiaj muab koj tso. Thov koj nco tias koj tus kheej nws tshwj xeeb npaum li cas, txhob pub kom koj raug luag dag. Thaum tso tag txhua tsav txhua yam thiaj tseem zoo li qub, nrhiav tus hlub thiaj tsis nyuaj rau koj. Yog li ntawd ces hmo no kuv tsuas los hais tag npaum no xwb yom, kuv txoj paj huam ces nws tsawg tsawg luv luv npaum li no xwb yom. Yog li ntawd ces peb mam li sib ntsib dua lwm zaus na. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus lwm txoj, txawm hais tias kuv hais tau qhov twg tsis zoo los nej kuj zam txim pub rau kuv thiab yom, vim hais tias thawj thawj zaug kuv hais xwb ces kuv hais tau tsis zoo npaum li cov uas twb hais dua los lawm. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua.